Abi bu ineği ne kadar istiyorsun? 145 istemiş. 145. Buzağıyla beraber 145 bin. Buzağı dişidir. Buzağısı dişi maşallah güzel bir hayvan. Kaç aylık abi buzağısı? 1,5 aylık. 1,5 aylık. Dişi buzağı arkadaşlar. Toplamda 145 bin fiyat isteniyor. Abi süt durumu nedir ineğin? Süt durumu birinci doğum olduğu için şu an buzağı emdiriyor. Süt Evet almıyoruz. arkadaşlar birinci doğum olduğu için abi buzağı emdiriyormuş. Zaten buzağdan da belli maşallah. İçmiş sütünü gelişmiş. Keşke benim anam da kendi buzağlarına süt vereydi de onlar da gelseydi.